O le tele o auaunaga foi a tamalii ma alo ma tama fanau a Samoa o lo o faapena ona fesoasoani tele mo tatou i lenei vaitaimi o le tausaga o lo o tatou i ai, aemaise lava i totonu o Niu Sila nei. Usi mai lau faafofoga, o le tautua a le Pacific 40, o le a talanoa atu i le pulega po o a avanoa e mafai ona fesoasoani ai tatou, aemaise lava le tau faafaigofieina o le vaega lea o le fai atu o lau faatauga i inei ae tala i Samoa. O feuiaiga uma ma payments ma mea uma, la faamanino lau faatasi mai le Afioga Leaupepe Tuna Talailene o le Pacific 40 i le tatou polokalame lenei foi taeao fou. Leaupepe, faafetai mo le taimi lenei taeao, malo le soifua manuia. Malo le uso lenei taeao le susuga le aoao, faatalofa atu foi i paega le tatou polokalame. Malo le faamalolosi i galuega. Ia, e le o toe umi foi ae uma lenei vaiaso. Ae sao lelei. Malo faafetai. Malo foi mo auaunaga ma tautua. O le a talanoa le ta polokalame lenei taeao i le auaunaga a le Pacific 40. O lo o i ai tagata fesili foi lele, o le a le matagofie ma le manaia o le faaaogaina o le Pacific 40 mo nai aiga faafaigofie ai a latou faatauga foi lea mo nai aiga Samoa faamolemole Leaupepe. O le vaega taua lava o le o le vave na maua o le fesoasoani mo nai aiga i Samoa. Faataitaiga Tavai, afai o lea e fai le ta polokalame i lenei taeao, a la ua vili mai ia le tou aiga i Falealili i Poutasi. O la ua manaomia se falaoa, ia, o se fuamoa, o se kofe e fai ai le ti a le toeaina ma le lomatua i le taimi lenei. E na ona e alu ai i luga o le matou website a le Pacific 40, o lo o i ai le faleoloa i Poutasi, o lo o i ai i luga i ina. Ia na ona e filifili lava le faleoloa lena, afai e te iloa na o le $50 lava le mea le voucher e mafai ona maua ai le ti o le taeao o le tou aiga. O lo o i ai le tatou voucher $50, na ona e tago lava, enter details o le tagata lea i Samoa, le igoa ma le numera o lana telefoni, lafo loa le voucher, e taunuu i lana telefoni, e le atoa se 5 minute ua taunuu i lana telefoni, taunuu foi le faamaoniga o le voucher i le faleoloa lena i Poutasi, ia alu ifo loa fai loa le faatau. E pei o le tulaga lena, o le mea e vave manaomia, e le atoa se 5 minute ae taunuu fai loa le faatau. Wow, wow. E lelei le manino pea o nai vaega faamolemole aua lea lau tilotilo atu pei e foliga mai o services uma e fai online o le technology e malamalama lelei ai ia tupulaga ma fanau, e lelei foi fesoasoani mo nai matua pe a manaomia. So, kiliki la le voucher pe 50, so e alu le voucher, a o le tupe e alu i totonu, ia aua leaga e le faapea e alu fua le voucher. E kauga i le tupe i totonu o le account a le Pacific 40, o le sao lea Leaupepe? Ia, tusa o le taimi lava e te totogi ai lau voucher, ia, sau le tupe i ia matou. Oh, okay. Ia, a o la foi ua tapena e matou le totogiina o le tupe lea agai i le faleoloa la i Poutasi lea na fai ai lau voucher. O le isi auala lea lea foi e fesoasoani ai matou, ia create ia mo mea o sales opportunities mo faleoloa ma pisinisi i totonu o Samoa. Wow. O lea ua maua le auala e mafai ona maua foi a latou customers i nei fafo. Ia, e ala lea i le totogiina atu o vouchers. E le gata la na o faleoloa, aua e ova ma le 100 faleoloa i totonu o nuu ma alaalafaga, faapena foi i le taulaga i Apia ma Salelologa. Lea ua maua le avanoa e faipaaga ai ma le Talofa Voucher, e mafai ona e lafo sao atu lava le voucher i ai, ia o ifo lea o le tou aiga faaaoga e fai ai le latou faatau. O le a se eseesega ma le voucher countdown ma le pack and save foi lea? Yes. Ia lea e tufa fua mai taimi o le faiga o le tui nei. Ia leaga la o tatou, o lea ua online tatou e electronic le tatou voucher. Ia ona mo nai o tatou aiga i Samoa. O le, o le, o le tulaga lena na faatino ai lenei auaunaga. Ia i ai se isi auala vave e mafai ona tatou fesoasoani. O le isi tulaga e le gata na o faatau lau susuga i le aoao. Ia, a vili mai foi ia o la ua pe cash power i le taimi lenei. Ia, e mafai foi ia ona e alu i luga, vaai le auaunaga a le cash power lena i luga o le tatou website. Ia, filifili lea o oe pe te manao e ave le cash power 30, 50, 70, o amounts foi, o lo o maua amounts laiti e mafai ona lafo, ia, mo tulaga ia o faatau ma mea o lo o manaomia. Manaia sole, 100%. A pe pe e se limit o Pacific Voucher pe pule lava tagata latou i le maualuga e oo i ai lana. Ia, o lo o i ai faleoloa e matua e oo lava i le $5,000 Samoa le tele o le voucher e mafai ona lafo, faataitaiga o le Blue Bird. Ia, manatua i ina, a faapea la o se aiga o la e fai se latou galuega nei, a ua toe vave manaomia ni taga sima, ia, o ni wheelbarrow ma tulaga faapena, ia, e na ona vili mai i inei, E lafoa afai a $3,000 e maua mai le faatau la e manaomia. E le atoa se 5 minute e lafo ai lau vaa 3,000 Bluebird, na alo ifo a le tou aiga. Fai uma le faatau e lava i le latou voucher lena. Wow, manaia sole faigofie tele le vaega lea o lo o tatalanoa a o le toatele ia o paaga a le tatou polokalame Amerika, Australia ma isi vaega o le kelope. E lelei lea mai faamolemole Leaupepe o le auaunaga a le Pacific 40 e mo na o Niu Sila po o le a tatala lava le avanoa i so o se atunuu. Ia, o le tatou tautua o le taimi lenei e le na o Niu Sila. O lea foi afai lava e te nofo i Australia, pe te nofo i Amerika, pe te nofo i Europa, pau lava le vaega taua, ia i ai lau Visa po o lau Mastercard e mafai ona totogi ai lau voucher. Na o Niu Sila e lua options e mafai ona faaaoga le Visa ma le Master, toe faaaoga le internet banking. Ia, ae o le tulaga lea ua i ai, po o fea lenei lalolagi o lo o i ai nai o tatou tagata Samoa o lo o aitaumalele le tautua mo nai aiga, ia, o lea ua mafai foi ona totogi mai lava le voucher e fesoasoani ai mo latou aiga i Samoa. Malo faafetai Leaupepe. So mo nisi o le atunuu o lo o faafofoga mai so o se vaega o le kelope, ua manaia nai avanoa ia mo latou e le gata o le faatauga o shopping faleoloa, o lo o maua foi avanoa faapea o la e fai se fale i Samoa, la e mafai ona ave sao lava le kamupani o lo o supply ia materials mo le fale, o vaega uma na. Pau lava le mea o le faafesili mo le tautua a le Pacific 40. Lelei, e i ai nisi vaega e mafai ona faamanino e le i maua atu i lenei pito faamolemole, e ao ona silafia e le atunuu faamolemole Leaupepe? E faigofie lava lou alu i luga o le matou website, i le tago foi e Google le Talofa Voucher. Sau lea i luga o le website Pacific 40, le Pacific ma le numera 40.com, ia ona e silasila lea i le tele o auaunaga eseese, e le gata o faatau o meaai, o le cash power, o le totogiina o le pili o le vai, o le totogiina foi o nisi o faleaiga, o lea foi matou faimaaga ma le fale pizza lauiloa lea i Samoa le George's. Ia manatua, afai o la ua o ifo le aiga e fai le latou aso fanau i le taimi lenei le George's, a la ua toe vili mai fai mai se la ua galo le tupe, le ato tupe i le fale. E tupu soo lava le tama na o le galo o le ato tupe i le fale. O le faatagagalo. Ia, na ona e alu ai i luga vaai fast food and restaurants, filifili le George's, lafo le voucher $100, ia ua kava foi le pili o le aso fanau. Tele ia o auaunaga eseese, lea ua mafai ona faaaoga e le tatou Talofa Voucher. Ae fautuaina le o pea i luga o le upega tafailagi mo nai o tatou matua aosinasina, ia vaai lava ia se isi foi lele e iloa faatino ia le auaunaga. O lo o tele foi a tatou faleoloa maua ai foi lavalava ma teuga eseese. Pei o lo nai faleoloa fou ia o le Besties, ia o le CCK, o le Venica Runners. Leai se isi mea o tusa ua matuai tele a faleoloa la i Samoa ua latou taliaina le Talofa Voucher. Aemaise le tulaga lea fai mai, leai, aua ne i toe lafoa mai se tupe, lafo mai le voucher, leaga e lafo atu foi le tupe, ia avatu foi faaaoga e fai ai nisi mea ae le faia le mea sa lafo atu ai. Ia, pei o nai auala na e aoga tele ai le tatou Talofa Voucher. Ia, ae lelei lava le valaau mai le 02108 33 22 23, 02108 33 22 23. O le tatou numera lena le tatou ofisa le Pacific 40 ma le tatou Talofa Voucher. Mafai ona fesoasoani atu ai i so o se vaega o le tautua. Ia po o le la e maua uma lava online ia le faatinoina o le galuega foi e faigofie mo tatou, ia aua o le tulaga lena ua magaia le technology i lenei foi vaitaimi ma lenei augatupulaga ua tatou i ai, Leaupepe. Sao lelei, e lelei lava le tatou faataitai i suiga o lo o i ai le olaga i le taimi lenei. Aua a e autilotilo i le Pasefika, masalo na o tatou lava lea ua muamua i ai lea tautua o le electronic voucher. Ia, a mulimuli mai foi nisi atunuu, ia a lea ua mua i malae i tatou. Lau Afioga Leaupepe, faafetai tele mo le taimi lenei taeao faaavanoa mai mo le tatou polokalame, manuia faiva o lenei aso tofi. Faafetai lava lau susuga i le Aoao, ia manuia foi faiva alofilima o lenei aso. Soifua. Le Afioga Leaupepe Juna Talailene o le Pacific 40, ona ua avatu ia le telefoni ma faamatalaga uma lava e maua online e mafai ona maua e latou tautua, le tautua mo le Radio Samoa 15 i